Так, ну что, поехали, давайте разговор выключаем. Переводи. Я думаю, все поняли. Выключаем свои мобильные телефоны, чтобы они не трезвонили во время мероприятия. Прошу о выключении телефонов комórkowych, чтобы они никого не тревожили в часе спотканья. Я не знаю, я вообще нужен как тлумач, честно говоря. Если у кого-то будут звонить мобильники, мы их будем отбирать. Да, навсегда. Значит, меня зовут Антон Кротов, я путешественник, писатель из Москвы, мне 35 лет. Я называю себя Антон Кротов, я подружником и писателем, мам 35 лет. А это мой друг Мариуш, который будет переводить. Сколько ему лет, он сам скажет. А то есть мой приятель Мариуш, который будет перекладывать. Или он малат, то сам повем, мам 36 лет. Я очень люблю путешествовать. Я путешествую больше 20 лет, с 91 года. Я bardzo lubię podróżować. Podróżuję od 25 lat, od 91 roku. Сам я родом из Москвы, и у нас в Москве много разных пригородных электропоездов, как и у вас. Я из Москвы, и в Москве, подобно как у вас, есть bardzo dużo коллег электричных, подобно как у вас. Я начинал путешествовать, пересаживаясь с одной электрички на другую, ездил зайцем по разным городам России, а потом научился путешествовать и автостопом. Я начинал подружье, пересаживаясь с одной колейки на другую, на гапы, потом научился подружевать автостопом. Я изучил методы путешествий, после чего стал искать других людей, кого бы интересовали путешествия, и нашел таких людей много. Studiowałem różne metody podróżowania, potem zacząłem szukać innych ludzi, którzy podróżują i znalazłem takich, sporo takich ludzi. W Rosji, jak i w Polsce, metody autostopa i w ogóle wolnych путешествий очень распространены. W Rosji i w Polsce metody podróżowania autostopem i w ogóle metody swobodnego podróżowania są bardzo rozpowszechnione. Mnogi ludzie путешествują u nas jeszcze ze времен sowieckich. Wielu ludzi podróżuje jeszcze u nas od czasów radzieckich. Существуют клубы автостопщиков и людей, которые путешествуют. Funkcjonują kluby autostopowiczów i ludzi, którzy podróżują. Я объясню, чем отличаются вольные путешествия от других. Ja postaram się wyjaśnić, czym różnią się swobodne podróże od innych. Есть буржуйские путешествия, когда человек покупает билет на самолет, летит на неделю куда-нибудь в тур. Są burżuazyjne podróże, kiedy człowiek kupuje bilet samolotem w jedną stronę i lub dwie strony i jedzie gdzieś w podróż. Kiedy człowiek żyje w gościnicy i gidy wodzą go wokół egipskich piramid i kupują w basenie. Kiedy człowiek mieszka w hotelu i przewodnik prowadzi go wokół piramid egipskich i lub kąpie go w basenie. Катают на верблюде, потом сажают обратно на самолет и возвращают домой. Фундуют ему przejażdżkę на верблюде, потом всаживают его в самолет и высылают с повратом до дома. Это называемые буржуйские путешествия. То есть родзай буржуазийных подружин. Есть спортивный туризм, когда человек берет с собой большой рюкзак, полный еды. Есть родзай спортовой туристики, когда человек берет за собой дуже плецак по едзеня. И отправляется в горы или с байдаркой по реке или в лес. И вируша в горы, альбо с каяком по жеце, альбо в лес. И две или три недели ходит там в лесу, а потом искусанный комарами возвращается домой. И два альбо три тигодня ходит там по лесе, и потом погрызенный через комары вратся до дому. Это называется спортивный туризм. То есть называется спортивная туристика. И есть вольные путешествия. И сам свободное подружье. Вольный путешественник перемещается по городам и странам мира наземным способом. И сам свободное подружье. Свободный подружник перемещается по места, перемещается в местах и краях света дорогой наземной. Мы ночуем в гостях у местных жителей. Nocuje w gościach u miejscowych mieszkańców. Nie pользуем się usługami turfirmy или гида. Nie posługuje się usługami firm turystycznych albo przewodników. Перемещаемся на попутном транспорте, как правило, автостопом.
przemieszcza się za pomocą przygodnego transportu, zwykle autostopem. I staramy się widzieć świat takim, jaki on jest na samym деле, a nie jakim nam chcą pokazać jego gidy. Staramy się zobaczyć świat taki, jaki on jest w rzeczywistości, a nie taki, jakim próbują pokazać nam go przewodnicy. Ili ugliwi dziennikarze żyjący w telewizji. Albo wystraszeni dziennikarze mieszkający w telewizji. W procesie podróży każdy z nas może ubiec się w tym, że świat dobry. W procesie podróżowania każdy z nas może się sam przekonać, że świat jest dobry. Że ludzie odzywczywi, gościnni w każdej точce planety. Że ludzie są wrażliwi, dobrzy i gościnni w obojętnie jakim punkcie planety. Kiedy my nie przyjeżdżamy, czy to Afganistan, czy Afryka. Dokąd byśmy nie przyjechali, czy to jest Afganistan, czy to jest Afryka. Czy to Moskwa, czy Kabul, Polska, czy Średnia Azja. Czy to będzie Moskwa, czy Kabul, czy to będzie Polska, czy Azja Środkowa. My widzimy wszędzie ludzi bliskich nam po duchu. My wszędzie możemy spotkać ludzi, którzy są bliscy nam duchem. I czujemy, że świat to jedna wielka człowieka rodzina. I możemy poczuć, że świat to jedna wielka ludzka rodzina. Wolne podróże obchodzą się po pieniądzach гораздо dłużej niż burżujskie podróże. Swobodne podróże są, jeżeli chodzi o kwestie pieniężne, o wiele tańsze niż burżuazyjne podróże. Wszystko, co nam нужно, to желание i swobodne время. Wszystko, co nam jest potrzebne, to chęć i czas wolny. Чем больше у вас есть денег, тем быстрее вы можете передвигаться. Чем меньше у вас денег, тем медленнее вы передвигаетесь. Im więcej u was jest pieniędzy, tym możecie się szybciej poruszać. Im mniej jest u was pieniędzy, tym wolniej oczywiście będziecie się poruszać. No jeśli даже у вас нет денег, вы все равно можете передвигаться по всему миру, правильно питаться и ночевать. No nawet jeżeli u was nie ma, nawet jeżeli nie posiadacie pieniędzy, możecie przemieszczać się po świecie, odpowiednio się odżywiać. Потому что самое главное не то, что у вас в кошельке, а то, что находится у вас в голове. Dlatego, że najważniejsze jest nie to, co macie w portfelu, ale to, co posiadacie w głowie. Я нарисовал карту некоторых своих путешествий, она очень маленькая, вы вряд ли ее разглядите. Ja narysowałem mapę swoich podróży, ale ona jest bardzo mała i wątpliwe, że możecie ją zobaczyć dokładnie. Ja ustno skażę o niektórych путешествиях, które ja проделал. Ja mogę ustnie teraz opowiedzieć trochę o niektórych swoich podróżach, których ja dokonałem. Jak na przykład путешествие автостопом из Москвы через всю Россию, Сибирь, Якутск, Магадан. Można, наверное, nie переводzić. Вот, i обратно из Магадана i через всю Россию в Москву. Tak jak na przykład podróż z Rosji w Magadan i z Magadana, skąd? Z Magadana, potem przez całą Rosję w Moskwę. I potem odwrotnie z Magadanu z powrotem przez całą Rosję, powrotem do Moskwy. My jeździli autostopem w Indię, ja organizowałem 8 człowiek pojechać autostopem w Indię. My zorganizowaliśmy w 8 osób podróż autostopem do Indii. I z Moskwy przez Gruzję, Armenię, Iran, Pakistan w Indię. Z Moskwy przez Gruzję, Armenię, Iran, Pakistan do Indii. Potem 7 człowiek z 8 wrócili się obratno tym же маршрутом. Potem 7 osób z 8 wrócili z powrotem taką samą drogą. Один решил остаться в Индии навсегда. Jeden zdecydował, że zostanie w Indii na zawsze, w Indiach na zawsze. No через полгода ему надоело Индия, он тоже вернулся домой. No po pół roku miał dosyć Indii i też wrócił do domu. My wyjechali autostopem przez всю Африку автостопом через 18 стран. My pojechaliśmy też autostopem przez całą Afrykę, przez 18 krajów. Można nie przewodzić. Rosja, Ukraina, Mołdawia, Rumunia, Bułgaria, Turcja, Syria, Jordania, Egipt, Sudan, Etiopia, Kenia, Tanzania, Zambia, Botswana, Namibia. Można nie przewodzić, все поняли. Byli i drugie самые интересные путешествия. Мы ездили автостопом в Афганистан и в Монголию. Były również inne bardzo interesujące podróże. Jeździliśmy autostopem do Afganistanu i do Mongolii. Мы ездили зимой, когда морозы достигали 50 градусов в центр России, в поселок Тура. Jeździliśmy zimą, kiedy mrozy dosięgały 50 stopni w centrum Rosji, do osady Tura. Мы ездили в заполярный город Нарьян-Мар в количестве 18 человек автостопом. Jeździliśmy w 18 osób do znajdującego się za kręgiem polarnym miasta Zarienmar. 10 человек улетели обратно на попутном самолете автостопом, а остальные тоже вернулись по дороге. 10 osób wróciło na przygodnym samolocie autostopem z powrotem.
a pozostali też jakimiś przygodnymi środkami transportu też wrócili. Także na tej karcie Kitaj, Laos, Tajland, Malajzja, Indonezja, Papua Nowa Gwinea, można nie переводить, наверное. W tym roku ja był też w Indonezji, na Nowej Gwinei. W tym roku byłem również w Indonezji i na Nowej Gwinei. I w tym roku ja оказался u was tu w europejskim burżuaznym мире. I w tym roku znalazłem się również w waszym burżuazyjnym europejskim świecie. Страны на свете, конечно, очень разные. Kraje różne są, świata są oczywiście bardzo różne. Когда мы приезжаем в Папуа-Новую Гвинею, мы видим там много всего необычного. Kiedy na przykład przyjechaliśmy na Papuę-Nową Gwinę, widzieliśmy tam dużo różnych niezwykłych rzeczy. W течение недели или дольше мы не видим никакого электричества. W ciągu tygodnia albo więcej nie widzieliśmy żadnej elektryczności. Мы не звоним никому по мобильному телефону. Nie dzwoniliśmy do nikogo telefonem komórkowym. My nie widzimy asfalta ili elektrycznej lampki. Nie widzieliśmy ani asfaltu, ani żarówki elektrycznej. I nawet przychodziliśmy w niektórych dziewiach, nie tylko w toaletach. I nawet dochodziło do sytuacji w niektórych wioskach, gdzie nie ma zwykłych toalet. A znalazłeś, że papuasy srut w morzu z ogromnych rozkidystych drzew, które narysowały nad morzem. Widzieliśmy, że papuasi strają do morza z ogromnych rozłożystych drzew, które są nad brzegiem morza. I to przychodzi zrobić nawet nocą, duże drzewo narysuje nad oceanem. I to dochodziło do sytuacji, kiedy trzeba to było robić nocą, kiedy ogromne rozłożyste drzewo zwisa nad oceanem. Tam może jednocześnie rozmieścić się dwa człowieka. Tam jednocześnie może rozmieścić się aż dwóch ludzi. I wszystko, co człowiek z siebie wydziela, wszystko zmywa tu z oceanu. I wszystko, co człowiek z siebie wydziela, tutaj zaraz od razu zmywa ocean. A kiedy przyjeżdżamy w Europę, my już takiego nie widzimy. A kiedy przyjeżdżamy do Europy, już takiego czegoś nie zobaczymy. My podróżujemy po Afganistanu i widzimy też mnogo wszystkiego interesnego w tej stronie. Kiedy podróżujemy po Afganistanie, również możemy zobaczyć bardzo dużo interesujących rzeczy w tym kraju. Jest mnogo wrednych ludzi, którzy siedzą w telewizory i obmanują naiwnych ludzi. Jest dużo szkodliwych ludzi, którzy siedzą w telewizorze i oszukują naiwnych ludzi. Они говорят, что в Афганистане живет Бен Ладен, и террористы, и наркоманы и люди с автоматами. Они говорят, что в Афганистане живет Бен Ладен, террористы и люди с автоматами. Которые убивают всех, кто к ним приезжает. Которые мордуют всех, кто до них приезжает. В Афганистане я видел красивые горы, чистые реки, вкусные фрукты. В Афганистане видел красивые горы, чистые реки и вкусные овощи. Интересные машины, хороший автостоп. I tupych milicjanerów. Ciekawe samochody, interesujący autostop i tępych milicjantów. Kiedy my podróżujemy po różnych stronach świata, widzimy go takim, jaki on jest na samym деле. Kiedy podróżujemy po różnych krajach świata, widzimy, jaki on jest w rzeczywistości. I to jest dużo więcej, niż może pokazać nam nawet sama krutaja turfirma. I to jest o wiele więcej, niż może nam pokazać najlepsza firma turystyczna. Każdy człowiek na świecie może podróżować, jeśli on tego zechce. Każdy człowiek na świecie może podróżować, jeśli tylko zechce. Jeśli wam realnie coś chce zobaczyć świat, nie trzeba odkładać to na długo. Jeśli rzeczywiście chcecie zobaczyć świat, nie należy tego na długo odkładać. Nikakie dzieło nie trzeba odkładać dłużej niż na rok, inaczej wy nigdy niczego nie zrobicie. Żadnej sprawy nie należy odkładać na więcej niż rok, bo w tej sytuacji nigdy jej nie dokonacie. Если вы хотите, например, путешествовать или написать свою книгу или заняться бизнесом. Если хотите подружовать или написать свою книжку или заняться бизнесом. То скорее начинайте, никогда не откладывайте больше, чем на год. То зараз начинайте, никогда не откладывайте больше, чем на год. Конечно, если вы собираетесь сегодня вечером поехать автостопом в Индонезию или Папуа-Новую Гвинею. Очевидно, если сегодня вечером замечаете поехать автостопом до Индонезии или на Папуа-Новую Гвинею. И вы никогда раньше не путешествовали. И никогда вчесне не подруживаете. То лучше начать с небольших поездок, поехать в Варшаву, Москву или Киев. То лучше начать с невеликих подружек, поехать до Варшавы, Москвы или до Киева. Пообщаться в Польше с другими путешественниками, которых здесь много. Porozmawiać w Polsce z innymi podróżnikami, których tutaj jest wielu. I uznać różne drugie podrobności o podróżach, potem już zaczynać podróżować dalej. I dowiedzieć się więcej o podróżach i potem zacząć dalej podróżować.
Кроме того, что я путешествую, и у нас еще есть интересный проект, который называется «Дом для всех». Опроч того, что я подружую, у нас есть еще очень интересующий проект, который называется «Дом для всех». 5 лет назад я поехал в город Иркутск, около Байкала. 5 лет тому поехалем до места Иркутск, недалеко от Байкала. Я там снял деревянную избу, и каждый человек на свете мог туда приехать. Wynająłem tam drewnianą izbę i każdy człowiek na świecie mógł tam przyjechać. I każdy mógł tam bezpłatnie zatrzymać się na dzień, niedzielę czy na miesiąc. Każdy mógł bezpłatnie tam się zatrzymać na dzień, tydzień lub na miesiąc. I tam jednocześnie nocowało u nas po 10 i 20 człowiek. Tam jednocześnie u nas nocowało od 10 do 20 ludzi. Przecież dość dużo było i Polaków. Przy czym dość sporo było również i Polaków. I my путешествовали по Иркутской области, Бурятии и Монголии. Podróżowaliśmy po Buriacji, obwodzie irkuckim i po Mongolii i wracaliśmy do tej izby. W tej izbie my prowadzili встречи, тусовки, посвященные путешествиям. Tam prowadziliśmy spotkania towarzyskie poświęcone podróżom. И кроме того, проводили разные концерты, диспуты и культурные мероприятия. Там również проводили разные концерты, дискуссии и какие-то импрезы культурные. Всем понравилось такое совместное житье, и потом мы поехали в город Ош. Всем понравилось такое совместное житье, и потом поехали мы до города Ош в Киргизии. И в городе Ош тоже был сделан дом для всех в 2007 году. I w mieście Osz również został zorganizowany dom dla wszystkich w 2007 roku. Osz to jeden z samych wkusnych, dyszowych i przyjemnych городów w Srednjej Azji. Osz to jeden z samych najprzyjemniejszych, smacznych miast w Azji Środkowej. My żyli w городе Osz i путешествовали po Южной Киргизии, Узбекистану, Таджикистану. My mieszkaliśmy w mieście Osz i podróżowaliśmy po południowym Kirgistanie, po Uzbekistanie i po Таджикистане. И 92 человека приняли участие в этом киргизском проекте. И в этом киргизском проекте взял участие 92 особы. И потом мы поехали в Египет, в самый большой город Каир. Потом поехали мы до Египта, до największego места Каиру. И жили в Египте, смотрели Египет, какой он есть по-настоящему. I żyliśmy, mieszkaliśmy w Egipcie i oglądaliśmy Egipt takim, jakim on jest w rzeczywistości. Dzieło to, że w Egipcie jest примерно 1% terytorii odwiedzionej pod turystyczną rezerwację. Problem polega na tym, że w Egipcie jest około 1% terytorium, które zostało przeznaczone pod rezerwat dla turystów. Jak Hurgada, Sharm el-Sheikh i niektóre inne miejsca. Takich jak Hurgada, Sharm el-Sheikh i inne miejsca. Туда загоняют иностранных туристов и собирают с них за это деньги. Там загоняя се заграничных туристов и за то се с них сбира пенёнза. И делают вид, что Египет это достаточно цивилизованная страна. И робящим выражение, что Египет с в меру цивилизованным краем. По-настоящему Египет страна, конечно, не цивилизованная. В действительности Египет, очевидно, не есть краем цивилизованным. Зато она очень дешевая и смешная. Ale jest on krajem bardzo tanim i śmiesznym. Tam jest 1 milion głupich milicjanerów. Tam jest około miliona głupich milicjantów. Którym zaprzeczono bić inostranców. Którym zakazano bić cudzoziemców. Dlatego tam można robić praktycznie wszystko, co chcesz. Dlatego można tam robić praktycznie wszystko, co się chce. Milicjanerzy pytają się zagnać turystów обратно w te niewielkie rezerwacje. Milicjanci starają się zagnać turystów z powrotem do tych niewielkich rezerwatów. Żeby oni nie uwidzieli, w jakim stanie znajduje się ich strana. Żeby oni nie zobaczyli, w jakim stanie naprawdę znajduje się ich kraj. No tak jak nas było około 50 człowiek. No dlatego, że nas było około 50 osób. Milicjanerzy, конечно, nie mogli nas zagnać nikuda. Dlatego milicjanci nie byli w stanie zagnać nas nigdzie. I my podróżowaliśmy po obyczajnym egipskim dzielniom, miastom. I dlatego podróżowaliśmy po zwykłych egipskich wsiach i miastach. Gdzie do tej pory paromy przez Nil przetaskiwały się nie motorem, a siłą człowieka. Gdzie do tej pory promy przez Nil przerzuca się nie za pomocą silnika, a za pomocą sił człowieka. Причём паромы, на которых находится много машин, повозок и до сотни человек. Причём промы, на которых знайдуе се дуже самоходов, возов и до сетки люди при помощи одного мужика.
przeprawia się z jednego brzegu na drugi za pomocą sił jednego człowieka. My widzieli, jak orosza pola przy pomocy wodopodjemnych kolos, które piszą korowami. My widzieliśmy, jak nawadniają się pola za pomocą kół młyńskich przenoszących wodę, które napędzane są przez krowy. I widzieli, jak żyją ludzie w takim stanie, jak żyli w czasach faraonów. Widzieliśmy, jak żyją ludzie, tak jak żyli nieomal w czasach faraonów. Chociaż milicjanier pytali nas wygnać z tych miejsc i pokazać nam coś bardziej przyjemnego. Chociaż milicjanci starali się wygnać nas z tych miejsc i pokazać nam coś bardziej ładnego. Следующий дом для всех мы сделали на севере России, около Архангельска. Kolejny dom dla wszystkich zorganizowaliśmy na północy Rosji, w okolicach Archangelska, zimą. И тоже каждый человек на свете мог нам приехать. I również każdy człowiek na świecie mógł do nas przyjechać. No tak jak było chłodne, tutaj przyjechali w основном tylko rosyjscy ludzie. No ponieważ było zimno, więc głównie przyjechali ludzie z Rosji. My żyli w izbie, obrywali na ulicy chłodnej wodą. Mieszkaliśmy oczywiście w izbie, polewaliśmy się na ulicy zimną wodą. Przy temperaturze 35 градусов морозу. Przy temperaturze około 35 stopni mrozu. Путешествовали по окрестностям Архангельска и читали лекции про путешествия. Podróżowaliśmy po okolicach Archangelska i robiliśmy wykłady o podróżach. Potem my zrobiliśmy dom dla wszystkich w Władywostoku. Później zrobiliśmy dom dla wszystkich we Władywostoku. I w zeszłym roku my zrobiliśmy dom dla wszystkich w mieście Duszanbe, który istniał 3 miesiące. I w zeszłym roku zrobiliśmy dom dla wszystkich w mieście Duszanbe, który funkcjonował przez 3 miesiące. Duszanbe to stolica Tadżykistanu, bardzo interesujący miast. Duszanbe to stolica Tadżykistanu, bardzo interesujące miasto. Самое интересное в Таджикистане это его люди, гостеприимные люди Таджикистана. Najbardziej interesujące w Tadżykistanie są ludzie, gościnni ludzie Tadżykistanu. Ja снял большой дом, в который приехало очень много людей. Ja wynająłem ogromny dom, w który przyjechało bardzo dużo ludzi. Do którego przyjechało bardzo dużo. У нас было 130 гостей, но не одновременно, кто-то приезжал, кто-то уезжал. W sumie było u nas około 130 gości, no nie jednocześnie. Od czasu do czasu ktoś przyjeżdżał, ktoś wyjeżdżał. Nawet przyjechał Mariusz, a potem ubiegał kuda. Nawet Mariusz, czy ja przyjechałem, ale potem gdzieś uciekłem. Jednocześnie u nas nocowało około 20-30 człowiek. Jednocześnie u nas nocowało około 20-30 ludzi. I my podróżowaliśmy po Tadżykistanu i pytaliśmy rozwieszać mieszkańców Tadżykistanu. I podróżowaliśmy po Tadżykistanie, starając się oświecać mieszkańców Tadżykistanu. Takie domy dla wszystkich, one bardzo udobne, ponieważ my możemy żyć razem. Takie domy dla wszystkich są bardzo wygodne, bo można żyć razem. My obmieniamy się informacją o podróżach w różnych krajach świata. Wymieniamy się informacją dotyczącą podróży do różnych krajów świata. Duszanbe u nas żyli ludzie z 25 różnych stron. W domu w Duszanbe u nas mieszkali ludzie z 25 krajów świata. I żeby kogo nie interesowało, o любом вопросе można było, na любой вопрос można było найти ответ, спрашивая у людей в этом доме. I cokolwiek by kogokolwiek nie interesowało, można było zadać pytanie ludziom, którzy znajdowali się w tym domu i znaleźć na to odpowiedź. Кроме этого, когда мы вместе живем, вместе едим, это гораздо удобнее, чем питаться порознь. Oczywiście, kiedy my razem mieszkamy, razem jemy, to o wiele bardziej wygodne, niż próbować się odżywiać samodzielnie. To же самое происходит у меня дома, когда я нахожусь в Москве. Taka sama sytuacja ma miejsce u mnie w domu, kiedy znajduję się w Moskwie. У меня самая посещаемая квартира в Москве, в которой были десятки тысяч человек. Mam najbardziej odwiedzane mieszkanie w Moskwie, w którym były już dziesiątki tysięcy ludzi. Kiedy w Moskwie do mnie przychodzą ludzie, których interesuje podróże? Kiedy jestem w Moskwie, do mnie przychodzą ludzie, których interesują podróże? Wy też, jeśli bywacie w Moskwie, możecie jak-nibudź zaglądać do mnie w goście? Wy również, kiedy będziecie w Moskwie, możecie zaglądać do mnie w gości? Заранее посмотрите по интернету, будет ли какое-нибудь интересное мероприятие у меня дома. Можете вcześniej zobaczyć w internecie, czy będzie jakaś interesująca impreza u mnie w domu. Если происходит какое-нибудь мероприятие, каждый человек на свете может прийти. Jeżeli ma miejsce jakaś impreza, każdy człowiek na świecie może do mnie przyjść. И даже остаться после тусовки на ночевку, как обычно.
może potem zostać na nocleg, tak jak zwykle w takiej sytuacji bywa. W следующем году у нас будет сделано целых 4 разных дома для всех. В przyszłym roku u nas będą 4 różne domy dla wszystkich. Если кто-то из вас интересуется путешествиями, может как раз посетить один или несколько этих домов. Jeśli ktoś interesuje się podróżami, może w tym czasie odwiedzić jeden lub kilka z tych domów. Pierwszy dom dla wszystkich będzie u nas wiosną zrobiony w mieście Stambuł. Pierwszy dom dla wszystkich będzie u nas zrobiony przez nas w mieście Stambule. Wiosną. 15 marca my otwieramy dom dla wszystkich w Stambule. 15 marca my otwieramy dom dla wszystkich w Stambule. On będzie funkcjonować przynajmniej 2 miesiące. On będzie funkcjonował około 2 miesięcy. Każdy może przyjechać, no конечно, никаких кроватей отдельных там не будет. Każdy może przyjechać, no oczywiście żadnych osobnych łóżek tam nie będzie. Dlatego zabierzcie ze sobą śpiwór, jakiś dywanik, karimatę. I обязательно заранее узнайте по интернету наш турецкий телефон. I oczywiście wcześniej dowiedzcie się przez internet, jaki jest nasz turecki telefon czy telefony. Jak tylko my przyjedziemy w Turcję, wywiesimy nasz numer telefonu, można będzie nam dzwonić i przyjeżdżać. Jak tylko przyjedziemy do Turcji, będzie można do nas dzwonić i przyjeżdżać. Конечно, в доме для всех у нас строгие правила поведения. Oczywiście u nas w domu dla wszystkich są bardzo twarde zasady postępowania, zachowania się. U nas zapreszczono pijaństwo i upotrzebienie lub alkoholnych napitków. Zabronione jest pijaństwo i używanie obojętnie jakich napitków alkoholowych. I my bardzo nie lubimy kurierczyków. Bardzo nie lubimy osób palących. Ostatnio w принципе почти все можно. Pozostałe rzeczy właściwie wszystko można. Значит, но нужно приезжать обычно вечером, не приезжать ночью, когда мы спим. Trzeba przyjeżdżać wieczorem, a nie nocą, kiedy my śpimy. Следующий дом для всех будет сделан летом в российском городе Красноярске. Następny dom dla wszystkich będzie zorganizowany latem w rosyjskim mieście Krasnojarsku. My będziemy żyć tam 3 miesiące, iun, august i sierpień. My będziemy tam żyć 3 miesiące. Czerwiec, lipiec, sierpień i wrzesień. Tam będzie drewniana izba, скорее всего, nie kwartira. Tam raczej będzie to miało miejsce w drewnianej chacie, a nie w mieszkaniu. Toalet będzie we dworze, no все-таки nie drewno, tylko płaszcz, a taki. Toaleta będzie oczywiście na podwórku, no oczywiście, ale to będzie porządna toaleta, nie jakieś drzewo jak u papuasów. Горячей воды в избе обычно не бывает. W takiego typu domu drewnianym oczywiście ciepłej wody zwykle nie ma. Za to w tym domu będą żyć interesniejsi ludzie, путешественники. Ale w tym domu będą mieszkać bardzo interesujący ludzie, którzy są podróżnikami. Ludzie niektórzy będą przyjeżdżać do domu tranzytem, przejazdem na przykład we Władywostok. Niektórzy będą przejeżdżać przez dom tranzytem, którzy będą udawać się do Władywostoku. Niektórzy będą tam żyć tam niedzielę ili miesiąc i zwierzać pochody po okresie. Niektórzy będą w tym domu mieszkać tydzień lub miesiąc i organizować podróże po okolicy. Wśród tych posiedzeli naszych domów bywają i bezpieniężni, i pieniężni ludzie. Wśród ludzi, którzy odwiedzają nasze domy, są różne typy. Są ci, którzy nie posiadają żadnych pieniędzy i którzy posiadają pieniądze. Każdy z was może przyjechać, a jeśli wy zrobicie rosyjską wizę, to przyjeżdżajcie tam letem. Każdy z was może przyjechać, jeśli uda wam się zrobić wizę rosyjską, to przyjeżdżajcie do nas latem. Jeśli nie boicie się, że toalet na ulicy, a dziewczyna by ispugałaś. Jeśli nie boicie się tego, że toaleta będzie na ulicy, jedna dziewczyna już się tego wystraszyła. I osienią u nas będzie dom dla wszystkich w kitajskim mieście Kunmin. I jesienią będziemy mieli dom dla wszystkich w chińskim mieście Kunmin. Ten город находится на юге Китая, довольно далеко от Польши. To miasto znajduje się na południu Chin, w odpowiednio dużej odległości od Polski. Także najłatwiej będzie wam odwiedzić krasnojarski i stambulski dom. W przyszłości planujemy inne domy dla wszystkich w innych miejscach. Potem podrobności możecie przeczytać w internecie, w moim żywym żurnale.
Szczegóły tego możecie przeczytać w internecie na moim blogu. Ile wy możecie coś spytać u Mariusza, потому что он мой блог регулярно читает. A możecie spytać u Mariusza czy u mnie, bo ja regularnie czytam blog Antona Krotoma. Jest on w ogóle na stronie naszego instytutu w zakładce blogi współpoznawcze. To tyle, jeżeli chodzi o projekt Dom dla Wszystkich. On interesuje tym, że tam wynika komunizm w oddzielnie wziętej izbie. Jest on interesujący tym, że tam ma miejsce, tam udało się zbudować komunizm w oddzielno, w odrębnie zorganizowanej chacie. Ponieważ my wszyscy w mieście użynamy i wszyscy w mieście żyjemy i общаемся. Dlatego, że my wszyscy razem jemy, spotykamy się, mamy razem kontakt, śpimy. Jeśli nawet ktoś przyjeżdża kompletnie bezpieniężny, to tam można znaleźć jakąś jedzą. Jeżeli ktoś przyjedzie kompletnie bez pieniędzy, to oczywiście znajdzie tam jakieś jedzenie dla siebie. A jeśli ktoś na obrót ma pieniądze, on kupuje różne produkty i wynika to. A jeśli ktoś ma pieniądze, to oczywiście kupuje on różne produkty i takim w ten sposób buduje się komunizm. A jeśli ktoś próbuje przynieść butelkę z piwem, to komunizm kończy się, człowiek udaje. A jeśli ktoś próbuje przynieść butelkę z piwem, to komunizm się kończy i ten człowiek jest wyganiany. To tyle, jeżeli chodzi o domy dla wszystkich. Teraz ja chcę opowiedzieć o nas, o naszym jesiennym trzeźwym zlocie. My zbieramy się иногда w lesu i обсуждаем, опять же, путешествия. My zbieramy się niejednokrotnie w lesie i również rozmawiamy na temat podróży. Najważniejszy zlot ma miejsce w pierwsze wolne dni lipca, junia i julia, junia, czerwca, pierwsze wolne dni czerwca w okolicach Moskwy. A ci, kto zimą nie znają, kuda pojechać, my będziemy odmieniać Nowy Rok na Ukrainie. A ci, którzy zimą nie mają dokąd pojechać, to chciałbym poinformować, że będziemy witać Nowy Rok na Ukrainie. My będziemy odmieniać Nowy Rok w pojeździe Charków-Użgorod. Będziemy witać Nowy Rok w pociągu Charków-Użgorod. Jeśli ktoś z was jeszcze nie zna, jak odmieniać Nowy Rok w trzeźwej kampanii. Jeżeli ktoś z was nie wie jeszcze, jak można powitać Nowy Rok w trzeźwej kampanii. Przyjeżdżajcie zimą na Ukrainę, wam akurat wiza nie nużna. Przyjeżdżajcie zimą na Ukrainę, wam akurat wiza nie jest potrzebna. Utram 31 dziękawia wyjeżdżamy z Charkowa, cały sutki jedziemy, wstrzeczajmy Nowy Rok. Rano wyjeżdżamy z Charkowa, jedziemy całą dobę i witamy Nowy Rok. Potem jeszcze parę dni będziemy na Karpatach i rozbierzemy się potem po różnym. Potem kilka dni spędzimy w Karpatach i rozjedziemy się po różnych miastach świata. Jeśli jeszcze coś to będzie potem interesne, wy potem spросите u mnie i u Mariusza. Jeżeli w przyszłości będzie miało miejsce coś równie interesującego, możecie później spytać o mnie albo Mariusza. Ja jeszcze немножко скажу про свои книги, потому что я написал и выпустил около 40 разных. Jeszcze powiem kilka słów o moich książkach, dlatego że ja wydałem i napisałem około 40 różnych książek. Большинство из этих книг они на русском языке. Większość z tych książek jest w języku rosyjskim. No tylko jest книга «Практика вольных путешествий», которая есть на русском, на английском. No jest też książka «Практика свободных подружи» po rosyjsku, po angielsku i właściwie pozostałe są tylko po rosyjsku. No, na polskim języku пока что нет. Po polsku póki co jeszcze nie ma. Поэтому, если кому-то интересно, как путешествовать на попутных машинах, локомотивах и пароходах. Dlatego, jeżeli ktoś jest zainteresowany tym, jak podróżować autostopem za pomocą samochodu, pociągu, na pochodzie, na maszynie, na lokomotywie. Na pociągu, na parowozie. Jak nocować w nieznanym городе, jeśli wy... Jak nocować w nieznanych miejscach, jeśli nie posiadacie namiotu? Все подробности вы прочитаете в книге «Практика вольных путешествий». Wszystkie szczegóły przeczytacie w książce «Практика свободных подружи». No, эти книги есть сегодня на русском и на английском языке. Dzisiaj te książki są dostępne po rosyjsku i po angielsku. Есть еще некоторые книги у меня, в которых я рассказываю о своих путешествиях. Są jeszcze inne książki, w których ja opowiadam o swoich podróżach.
Например, книга о том, как мы пересекли автостопом всю Африку. На przykład książka o tym, jak myśmy przejechali przez autostopem przez całą Afrykę. Называется 200 дней на юг. Nazywa się 200 дней на południe. Или большая книга автостопом по России, где описаны мои путешествия по России. Albo książka autostopem po Rosji, gdzie opisane są moje podróże po Rosji. Также есть у меня путеводители по разным странам. Mam również przewodniki o różnych krajach. No, oni wszyscy na rosyjskim języku, jeśli komuś to interesuje, potem posмотрите. Wszystkie oczywiście są po rosyjsku, jeżeli ktoś jednak jest zainteresowany, to później może zobaczyć. Кроме этого, я издаю не только свои книги, но и книги своих друзей. Prócz tego ja wydaję nie tylko swoje książki, ale również książki moich przyjaciół. Na przykład mój друг Сергей Зубцов написал, как жить в Западной Европе. Na przykład mój przyjaciel Сергей Зубцов napisał książkę, jak żyć w Europie Zachodniej. Как устроен современный западный мир, почему там жить нельзя? Jak zbudowany jest współczesny świat zachodni, dlaczego tam nie należy mieszkać? I jest drugie interesujące książki, niektóre z których wy сегодня увидите. I są również inne książki, niektóre z nich również dzisiaj zobaczycie. No, большинство книг у меня, конечно, дома, так что кто у меня окажется, увидите. Oczywiście większość moich książek jest u mnie w domu, dlatego kto z was do mnie do domu przyjedzie, to je oczywiście zobaczy. Ja сейчас скажу некоторые общие вещи о путешествиях, а вы готовьте свои вопросы. Ja powiem tutaj kilka słów ogólnych o podróżach, a wy przygotujcie swoje pytania. Скажу, что нужно вообще для путешествия, потом вы все спросите все, что хотите спросить. Spytam, opowiem to, co w ogóle potrzebne jest do podróżowania, a wy zadacie pytania w kwestiach, które was interesują. То есть, во-первых, вольное путешествие, оно доступно каждому человеку. Po pierwsze, swobodne podróże są dostępne dla każdego człowieka. Может путешествовать и мужчина, и женщина, и пионер, и пенсионер. Może podróżować i mężczyzna, i kobieta, i harcerz, i emeryt. Путешествуют автостопом и 70-летние бабушки, и 15-летние ребята. Podróżują autostopem i 70-letnie babcie, i 15-letni chłopcy. Путешествуют автостопом и русские, и европейцы, и индонезийцы. Podróżują autostopem i Rosjanie, Europejczycy, i Indonezyjczycy. Это доступно каждому человеку, главное – желание. To jest dostępne dla każdego człowieka, najważniejsza jest chęć. Дальше, если у кого-то дома еще есть телевизор, выбросьте его. Dalej, jeśli ktokolwiek posiada z was w domu telewizor, wyrzućcie go. Телевизор – это жизнезаменитель, по которому нам подсовывают ложную информацию. Telewizor jest zastępcą życia, za pomocą którego podsuwane są nam kłamliwe informacje. Podsuwają nam reklamę, politykę i wszelką jerundę. Podsuwana jest nam reklama, polityka i podobna temu bzdura. I pytają się siać wrażdu między narodami planety. I tą drogą próbowane jest, dokonywane jest sianie wrogości pomiędzy narodami planety. Помните, что чем больше говорят каких-нибудь гадостей про какую-нибудь страну, тем эта страна лучше. И запоминайте себе, что чем больше каких-то страшных вещей оповеда о каком-то краю, тем больше этот край оказывается быть лучшим. Если говорят, что в стране всех убивают, свирепствуют болезни и люди едят друг друга. Если оповеда о каком-то краю, что в этом краю всех забивают, królują w nim choroby i ludzie jedzą jeden drugiego. Znaczy, to będzie dość хорошая, гостеприимная i красивая страна. To znaczy, że będzie to bardzo dobra, piękna i gościnna, będzie to bardzo dobry, piękny i gościnny kraj. Jeśli że jakąś stronę aktywnie reklamują w glansowych żurnalach. Natomiast jeśli jakiś kraj bardzo jest reklamowany w żurnalach dla celebrytów. Jeśli w jakiś город często przelatują samoloty z Moskwy lub Europy. Jeżeli do jakiegoś miasta przyjeżdżają często samoloty z Moskwy lub z Europy. To ten город лучше, конечно, избегать. Он, наверное, уже испортился. To od tego miasta trzeba uciekać. Ona raczej na pewno już została zepsuta. Наверное, там все дорого, гостеприимство уже закончилось и все пытаются вам продать. Na pewno już tam jest drogo, gościnność się skończyła i próbują tam wam wszystko sprzedać. Dlatego takie popularne miejsca nie są wcale najlepsze dla podróży. Tutaj należy zapamiętać, że nie ma na świecie złych krajów i złych narodów, ludów.
все люди братья между собой на любой стороне мира. Wszyscy ludzie są braćmi między sobą w obojętnie jakim kraju. И путешествие позволяет нам почувствовать это ощущение братства. И подруже позволяют нам почуть то почуть братерства. Мы приезжаем в Москву или в Таджикистан, в Азию или в Африку. Мы приезжаем до Москвы или в Таджикистан, до Азии или до Африки. Мы приезжаем в Якутию или в Польшу или в Судан. Przyjeżdżamy do Jakucji, do Polski lub do Sudanu. I widzimy, że весь мир это одна большая семья. I możemy zaobserwować, że cały świat to jedna wielka rodzina. I kiedy my возвращаемся домой из дальних путешествий. I kiedy wracamy do domu z odległych podróży. My staramy się też być lepsi, больше приносить добра другим людям. My staramy się być lepszymi i przynosić więcej pożytku innym ludziom. Wpuszczamy sobie pożyć i Tadżyka, i Niegra, i Ruskiego, i Polaka. Wpuszczamy do siebie pomieszkać i Tadżyka, i Murzyna, i Niemca. Kogo? I Niegra, i Polaka. I Polaka. I obojętnie kogo jeszcze. U kogo jest maszyna, my podwozimy ludzi, którzy głosują na drogie. Jeśli ktoś posiada samochód, zaczyna podwozić ludzi, którzy łapią autostop po drodze. Jeśli u nas jest jedzenie, ugaszamy drugich ludzi. Jeśli my posiadamy jedzenie, to uczymy się tą drogą też gościć innych ludzi. I uwielbiamy количество благ, które имеются в мире. I w ten sposób zwiększamy ilość łask, dobra, który jest na świecie. I na koniec w путешествиях полезно znać, że любая последовательность событий всегда правильна. I w podróżach trzeba pamiętać o jednym, że obojętnie jakie konsekwentne zdarzenie, konsekwencje obojętnie jakiego zdarzenia są prawidłowe. Co z nami nie происходит, to имеет определенный смысл. Wszystko, co z nami, do czego dochodzi z nami, to wszystko ma jakiś określony sens. Jeśli my пока не понимаем, в чем дело, нужно просто подождать. Jeśli w danym momencie nie wiemy, o co chodzi, to trzeba po prostu poczekać. Все проблемы решаются со временем, нужно просто уметь ждать. Wszystkie problemy rozwiązują się z upływem czasu, trzeba po prostu umieć poczekać. Поэтому, кто занимается путешествиями, имеет терпение и оптимизм. Dlatego te osoby, które zajmują się podróżami, powinny mieć cierpliwość i optymizm. Wybrасывайте телевизор, не пьянствуйте. Wyrzucajcie telewizor, nie pijanstwujcie. И, конечно, пообщайтесь с опытными людьми, которых в Польше очень много опытных путешественников. I przede wszystkim starajcie się podtrzymywać kontakt z ludźmi, którzy posiadają doświadczenie. W Polsce jest bardzo dużo doświadczonych podróżników. To основные как раз вещи о вольных путешествиях. А теперь поднимайте руки и задавайте свои вопросы. To są najważniejsze rzeczy dotyczące wolnych, swobodnych podróży. A teraz podnoście ręce i zadawajcie pytania. Mariusz je przełoży. Albo sami możecie zadać je po rosyjsku. A ja się napiję, korzystając z okazji. Значит, существует. Существует масса разных вариантов. То есть можно назвать десяток примерно вариантов. Во-первых, существуют сайты всемирного гостеприимства couchsurfing.org, hospitalityclub.org. Это сайты, на которых уже есть несколько сотен. Да, точно. Но он по-русски идет, спросил, я его отвечаю. А народ... Сайты всемирные сайты гостеприимства. Объясни, да. Сом, прежде всего, strony internetowe światowej gościnności, takie jak Hospitality czy Couchsurfing, za pomocą których można zdobyć nocleg. Można заранее napisać i to trzeba napisać сразу многим людям, чтобы кто-нибудь откликнулся. Można wcześniej napisać do uczestników, do członków tych sajtów, tych stron internetowych, tylko trzeba to zrobić wcześniej, żeby ktoś zareagował i odpowiedział. Oprócz tego oczywiście funkcjonują rozmaitego typu instytucje religijne, cerkwie, klasztory, meczety. Można poprosić nocować i u sikhów, i u buddystów. Można poprosić o nocleg i u sikhów, i u buddystów. Można sprawdzić swojstwa i prawosławnych, i katolików. Można sprawdzić właściwości i katolików i prawosławnych. Jeśli wieczorem przyjść w cerkiew i zadać wопрос священнику или же людям, которые у него собрались. Można wieczorem przyjść do cerkwi i zadać pytanie osobie duchownej lub ludziom, którzy się tam zebrali. Kromie tego, istnieją studenckie
Oczywiście funkcjonują też domy studenckie, z których wychodzą studenci zapalić, można z nimi się jakoś poznać. Można wtedy pójść do nich spać. W malutkich miastach istnieją różnorodne szkoły, gdzie można zaczynać samą szkołę. W maleńkich miasteczkach funkcjonują przecież szkoły. Można spróbować zanocować w takiej właśnie szkole. W Rosji i w innych cywilizowanych krajach jest także turkluby, kluby ludzi różnych po interesach. W Rosji i innych cywilizowanych krajach są kluby turystyczne i w ogóle kluby ludzi zajmujących się rozmaitymi, mających kółka, rozmaite kółka zainteresowań. W niecywilizowanych krajach istnieją сельсоветы i miejscowe учреждения власти. W krajach nieucywilizowanych funkcjonują wiejskie rady, jakieś organy samorządowe, inne organy władzy. I na koniec istnieją zimą w Rosji istnieją kotelnie, gdzie zawsze ciepło i tam jest gorąca woda. Zimą w Rosji funkcjonują miejsca, gdzie są palacze, jakieś miejsca, gdzie się grzeje, jakieś piece i tam jest ciepło i zwykle jest woda i tam też można spróbować zanocować. Na koniec istnieją proste izbuszki w sielskiej miejscowości, drewniach, gdzie miejscowi mieszkańcy mogą was przywozić na noc. No poza tym funkcjonują jakieś drobne domy we wsiach, gdzie miejscowi mieszkańcy również mogą was zaprosić przenocować. W итоге 99%, że wy możecie znaleźć gdzie угодно, jeśli projawicie aktywność. W tym momencie macie 99% pewności, że możecie znaleźć nocleg gdziekolwiek, jeśli tylko wykażecie aktywność w tym kierunku. Podrobności metody opisane w książce Praktyki wolnych podróży. Szczegółowo wszystkie te metody zostały opisane w książce Praktyka swobodnych podróży. Napomnijcie, że czym больше wy sami принимаете гостей у себя дома. No trzeba pamiętać o tym, że im więcej wy sami przyjmujecie gości u siebie w domu, тем меньше у вас сомнений в том, что вас тоже позовут в гости в самых разных странах мира. Тем мniej macie wątpliwości, że was również ktoś zaprosi w gości w najróżniejszych krajach świata. Пожалуйста, еще вопросы. Proszę, jakie są jeszcze pytania? Мне понравилось то, что у вас есть карта мира, но там Америки вообще нет. Spodobało mi się, że macie mapę świata, ale tam nie ma w ogóle Ameryki. Tam, mnogo czego nie ma. Tam różnych rzeczy nie ma, tam wielu rzeczy nie ma. Nie jestem gumowy, nie jestem w stanie przejechać po wszystkich krajach świata nie można przejechać. A co do Ameryki, to pojedziemy do Ameryki Łacińskiej i tam będziemy organizować dom dla wszystkich w Meksyku w końcu 2012 roku. Jest taka legenda, że przez rok będzie jakby koniec świata. Jest taka legenda, że za rok będzie kolejny koniec świata. I my pojedziemy ją przywracać tak raz w Meksyku. I my pojedziemy mu się jakoś przeciwstawiać akurat do Meksyku. Także wszyscy, którzy mają ochotę pojechać z nami, mogą pojechać do Meksyku celem zapobieżenia końcu świata. Ale dlatego, że tam trudno jest dojechać autostopem, większość podróżników poleci tam samolotem. A ci, którzy chcą pojechać autostopem, to już właściwie teraz mogą zaczynać. Proszę jeszcze, jakie są pytania? Czy macie jakiś cel podróżując, czy po prostu waszym celem jest droga sama w sobie? Nie, ja zajmuję się zbiorem informacji o otaczającym mnie świecie. Nie, moim celem jest zbiór informacji o otaczającym mnie świecie. I opowiadam ludziom o tym, w jaki sposób otaczający świat jest zbudowany. Opowiadam o różnych krajach, na swoich lekcjach, w internecie i w swoich książkach. W
выступаю в разных местах и рассказываю людям о единстве и доброте окружающего мира. И оповедам людям о едности и доброте отачающего нас света. Ну, сама по себе дорога не является самоцелью. Но сама в себе дорога не есть самым в себе целем. Более того, чтобы быть хорошим человеком, вовсе не обязательно путешествовать. А для того, чтобы стать добрым человеком, не треба вообще подорожать. Można być bardzo dobrym człowiekiem, nie wyjeżdżając nigdy w życiu za granice swojego miasta. Najważniejsze jest, żeby robić, zajmować się swoimi sprawami, dla których zostaje się posłani na ten świat i robić to dobrze. Proszę, czy są jeszcze jakieś pytania? Powiedzcie proszę, proszę, żeby pan powiedział, jakie rzeczy pan zabiera ze sobą w podróż i jakie to są rzeczy, jakie rzeczy są te, które są najważniejsze. No, sama główna rzecz waży przybliżenie 1,5 kg. Najważniejsza rzecz waży około 1,5 kg. Nazywa się główny mózg. Nazywa się mózg czaszkowy. Poza tym bardzo ważną rzeczą jest posiadanie paszportu, to się generalnie przydaje. A reszta to już kwestia smaku, każdy posiada swój smak, co ma zamiar wziąć ze sobą. Ja lubię brać ze sobą rucak, spalny miszok, odzież jakąś. Ja lubię ze sobą brać plecak, śpiwór, jakąś tam odzież. Duży metalowy kubek, grzałkę. A вообще każdy bierze to, co mu больше нравится. Nie буду я полностью свой рюкзак всем говорить, чтобы менять, потому что, ну давай, каждый берет то, что ему нравится. Każdy, nie, mam jeszcze tam szereg rzeczy, które biorę, no ale każdy bierze to, co mu się podoba. Вот, так что экспериментально проверьте, наберите то, что вы с собой любите таскать, и походите денек по своему родному городу. Także może weźcie to, co lubicie, zróbcie eksperyment, weźcie to, co lubicie ze sobą nosić i jeden dzień pochodźcie z tym wszystkim po swoim rodzinnym mieście. Potem wrócicie do domu, połowę rzeczy zostawicie w domu i wtedy już możecie wyruszać w podróż. Wszystkie rzeczy, które ze sobą weźmiecie, będziecie z nimi się męczyć rok, miesiąc pod rząd. Dlatego nie bierzcie ze sobą zbyt wiele. I nie bierzcie ze sobą drogich rzeczy, żeby nie było żal ich wyrzucić. Część rzeczy przemaka, część się gubi. Dlatego trzeba brać ze sobą proste, niedrogie i wygodne rzeczy. Jeśli czegoś zapomnicie ze sobą wziąć, to stopniowo te rzeczy u was się pojawią. A jeśli zabierzecie coś zbędnego, można komuś podarować. Najważniejsze, żeby to nie było więcej niż 15 kg, bo inaczej nie będzie możliwe przenoszenie się z miejsca na miejsce. Proszę, jeszcze są jeszcze jakieś pytania? A ja chciałbym zadać takie pytanie, bardziej takie dokładne. Jak się zachowywać w sytuacjach krytycznych, kiedy w jakimś kraju? No, a co takie krytyczne? Jeżeli ma miejsce, jak trzeba zachowywać się w jakiejś sytuacji, kiedy będzie miał miejsce jakiś nieszczęśliwy wypadek, na przykład złamanie ręki, czy są jakieś recepty, czy ma pan jakieś gotowe recepty na taką sytuację? To jest w tych stanach, które no, można nieść mniej, nie polityczne słowo. Zwłaszcza w tych... zwłaszcza w tych krajach, w których nie bardzo rozwinięty jest system ochrony zdrowia.
Я не верю ни в страховки, ни в банкиров, ни в политиков. Я не верю ни в убеспечения, ни в банкиров, ни в политиков. Они все только украдут ваши деньги, а руку вам назад не приклеят. Они только украдут ваши деньги, а руки вам с повратом не приклеят. Так что, наверное, сходите к врачу, если что-то сломали, может приклеить. Także trzeba po prostu pójść do lekarza, jeśli coś się złamało. Może przyklej na miejsce. Uniwersalnego metodu nie ma, uniwersalnej strachówki, ja думаю, w dzikich stronach nie działa. Uniwersalnego metody nie ma. Uniwersalne ubezpieczenia w dzikich krajach nie funkcjonują. No ja думаю, że tam za bardzo niewielką sumę wam coś przykleją na miejsce. A ja myślę, że za niewielką sumę tam coś przykleją wam na miejsce. Czy rękę, czy coś tam. No ja sam niczego nie mam. No ja sam niczego nie łamię, ja tego nie lubię. W ogóle to się boję lekarzy i staram się nie mieć z nimi do czynienia. Czyli nie posiadał, czyli nie mieliście żadnych krytycznych sytuacji. Krytycznych sytuacji też nigdy nie było, koniecznie. Oczywiście nie miałem żadnych krytycznych sytuacji. Ja думаю, że ludzie sami обычно вызывают, притягивают себе критические ситуации своим неправильным поведением. Ja myślę, że ludzie przyciągają do siebie krytyczne sytuacje za pomocą swojego nieprawidłowego zachowania. A tak dlatego jestem cały, wszystko w porządku, a tak oczywiście, wszyscy przecież umrzemy. Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę odpowiedzieć na pytanie, czym się pan zajmuje poza podróżami? Czy wykłada pan, czy ma pan jakichś sponsorów? Ja zajmuję się tym, że organizuję różne interesujące imprezy, domy dla wszystkich, zloty. Oprócz tego piszę swoje książki, wydaję ich i rozprzestrzeniam. Wykładam o podróżach, jeśli mnie ktoś zaprosi. Nie mam żadnych sponsorów. Ale oczywiście, jeżeli ktoś chce mnie zasponsorować, jeśli to jest propozycja, to oczywiście nie mam nic przeciwko. Nie pracuję na innych ludzi, na firmę czy na państwo, również nie pracuję. I mnóstwo ludzi pracuje na innych ludzi, na kapitalistów. I wielokrotnie oni narzekają, że nie wystarcza im pieniędzy na interesujące życie. Trzeba pracować na siebie i nie dawać pieniędzy kapitalistom. No to... Wam nie można будет согласовывать свой график путешествий с капиталистом. I będzie wam o wiele łatwiej i nie trzeba będzie wtedy też dogadywać swojego grafika podróży z kapitalistą. Proszę, jakie są jeszcze pytania? Jakim cudem udaje się wam otrzymać wizę do wszystkich tych krajów? No, jest kilka metodów. Jest kilka metod. Po pierwsze, biurokraci to tacy ludzie, których należy zwyciężać ich własnym orężem, papierkami. Można napisać, że jesteście bardzo dobrym człowiekiem i że tak naprawdę was ktoś przysyła, a nie że sami sobie jedziecie. Поставьте печать в своем институте, где вы учитесь, или у своего друга какого-нибудь печать поставьте. Поставьте печатку в своем институте, в котором вы учите, или у какого-нибудь приятеля, который имеет печатку. Другой друг пускай напишет вам, что вы... Пускай другой друг капиталист напишет вам свою работу. Niech inny przyjaciel kapitalista napisze wam, że u niego pracujecie. I зарабатываете много денег. I zarabiacie dużo pieniędzy. I napiszecie, że wy wielki путешественник w trzeciej bumażce i przyłożycie wszystkie bumażki w posolstwo. I napiszcie w trzecim papierku, że jesteście wielkim podróżnikiem i zanieście wszystkie te bumażki, te papierki do ambasady danego kraju. U was już jest różnych wiz, ja proszę получать следующие. I im więcej w paszporcie macie różnych wiz, tym łatwiej otrzymywać następne. Бывают некоторые вредные посольщики, которые не дают виз.
Oczywiście bywają rozmaici wredni pracownicy ambasad, którzy nie dają wiz. Dlatego trzeba wtedy iść z paszportem do innej ambasady tego samego kraju i tam otrzymać wizę? I tymi problemami zajmuje się tak akurat nasza podróżnicza nauka. My specjalnie zbieramy informacje, jak można otrzymywać różne wizy. Kiedy jechaliśmy do Indii, a irańską wizę otrzymaliśmy w Jerewaniu, w Armenii. A pakistańską wizę otrzymaliśmy w Teheranie, w Iranie. Dlatego, że ambasady tych krajów w Moskwie były szkodliwe. Ja jestem u Was teraz z wizą hiszpańską, dlatego, że pracownicy polskiej ambasady w Moskwie też są jacyś dziwni. Są oczywiście pracownicy różnych ambasad, którzy w ogóle nie dają wiz. Na przykład posłowstwo Talibana w Pakistanie nam odkazali wizy w 98 roku. Na przykład ambasada Talibanu w Pakistanie odmówiła nam w ogóle wiz w 98 roku. Za to власть талибов była свергнута i Afganistan stał podawać wizy wszystkim желающим. Za karę władza talibów w Afganistanie została obalona i Afganistan zaczął dawać wizy wszystkim, którzy chcieli. I każdy człowiek ma получать za $30 afgańską wizę. I obecnie każdy człowiek może otrzymać za $30 afgańską wizę. I my zrazu się tam pojechaliśmy. I my wszyscy tam pojechaliśmy. Следующим вредным человеком был Саддам Хусейн, не давал нам виз. Kolejną taką szkodliwą osobą Saddam Hussein, który nie dawał nam wiz. W Moskwie, w Baku, w Tegeranie i wszędzie odmawiali wizę. W Moskwie, w Baku, w Teheranie, wszędzie odmawiali nam wiz. Za to Saddama Husseina powiesili, a Irak stał bezwizowym. Za to Saddama Husseina powieszono, a Irak stał się krajem, do którego można jeździć bez wiz. I wszyscy, którzy chcieli tam pojechać, tam pojechali. Teraz znowu on się popsuł. I jeszcze jeden człowiek, który nie dawał wizy, był Muammar Kaddafi. Następną osobą, która nie dawała wiz, był oczywiście Muammar Kaddafi. Z tych moich znajomych tylko dwoje sumieli получить ливийскую визу. Z wszystkich moich znajomych tylko dwóm osobom udało się otrzymać wizę libijską. Pozostałym on odmówił. Za to Kaddafi. Za to Kaddafi. Teraz mam nadzieję, że Libia daje wizy wszystkim, którzy tego chcą, ale nie zdążyłem tego sprawdzić. Dlatego jeżeli jakaś ambasada nie daje wiz nigdzie na świecie, jakiś kraj nie daje nigdzie w swoich ambasadach wiz, to po prostu trzeba poczekać. Jak wiecie, czas leczy obojętnie jakie wszystkie problemy. I nie zapominajcie zbierać papierków o tym, że jesteście dobrymi ludźmi. Im więcej macie takich papierków, tym łatwiej. Proszę, czy są jakieś pytania? Patrzę, że wszyscy już bez pytań. No ja przypominam, że jeżeli ktoś chce spotkać, przywitać Nowy Rok w pociągu na Ukrainie, to zapraszam. A teraz zamierzam napisać na tablicy adres swojego blogu, żeby każdy mógł dokładnie o tym wszystkim przeczytać. Dopóki ja będę pisać, może również jakieś inne pytanie Wam się przypomni. Przypominam, że to jest w zakładce blogi wschodoznawcze na stronie Instytutu.
Czy są jakieś pytania jeszcze? Anton, jeszcze jest wopros jakiś. Tak jak powiedzieliście, wiele miast, wiele miejsc na świecie jest już zepsutych przez komercyjną turystykę. Jak myślicie, czy trzeba szukać innych miejsc, czy po prostu starać się zobaczyć te stare innym sposobem? Zepsute jest nie więcej niż 1% terytorium Ziemi, może 0,1%. To są maleńkie turystyczne getta. To wystarczy odjechać od niego na 10 km i tam już wszystko jest prawdziwe. Jeżeli przez przypadek polecieliście samolotem do Antalii, do Turcji, odjedźcie na 30 km od Antalii, tam już wszystko będzie normalnie. Jeżeli znaleźliście się w Tajlandii, odjedźcie za granicę города Паттайя, tam również wszystko będzie zupełnie normalnie. Jeżeli znaleźliście się w Egipcie, nie należy całą drogę, cały czas sterczeć w Hurgadzie czy Sharm el-Sheikh. Dlatego specjalnie nie trzeba się przyglądać tym śmietnikom. Wyjdźcie ze śmietnika i wszystko będzie ok. No również na wysypisku śmieci można przecież znaleźć również coś interesującego. A wysypiska śmieci zajmują około 0,1% terytorium Ziemi. Trzeba wyjść poza ich granice i wszystko będzie normalnie. Są jeszcze jakieś pytania? Anton, nie tu wopросов. Skoro nie ma pytań, to chcieliśmy podziękować wszystkim, którzy przyjęli na naszą imprezę. Jeżeli kogoś rzeczywiście interesują realne podróże, a takich ludzi zwykle bywa 1 na 1000, przyjeżdżajcie w gości lub do domów Akademii Swobodnych Podróży, AWP, Akademii Wolnych Путешествий. I przypominam, że dla szczęścia wszystkim pozostałym niekoniecznie jest oczywiście podróżować. Najważniejsze, żebyście robili to, co lubicie robić i robili to dobrze. I pamiętajcie o tym, że jakakolwiek konsekwencja wydarzeń zawsze jest prawidłowa. Na tym chcielibyśmy zakończyć. Dziękuję wszystkim, którzy się pojawili. Dwie kwestie. Można kupić książki i za chwilę włączymy slajdy, bo celowe to było żądanie prelegenta, żeby slajdy nie leciały w trakcie wykładu, bo żeby wszyscy się koncentrowali na wykładzie, także jeszcze będzie można zobaczyć zdjęcia. Zdjęcia co prawda były ostatnio pokazywane w czasie lekcji Antona Krotowa we Włoszech, dlatego przepraszam, ale mają włoskie napisy. Także i można ewentualnie kupić książki. Także ja idę włączyć zdjęcia.